Lo awer de Geck an den Eck, lo schwätze mer e bësse méi seriö. Mat de 50 Joer Limousinszuucht zu Lëtzebuerg ass och eng ganz Thematik verbonn, wéi et dem Secteur geet a wéi et dem Secteur deemnächst geet. An duerfir hunn ech de Guy Majerus bei mer. Guy, gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Du hues gëschter e ganz emotionale Speech hei bei der offizieller Ouverture gehal, well et déck an der sëtzt, well s de déi eenzel Elementer, déi de Secteur am Moment belaaschten, och wëlls weiderginn un d'Politik, fir datt se dat verstinn, wat d'Limousinszuucht fir Problemer huet, zum Beispill mat där Ausso, wann ee seet, iesst kee Fleesch méi, dat ass denger Meenung no éischtens falsch, zweetens ze vill radikal. An der Mëtt läit d'Léisung, oder? Jo, jo, ganz klar. Also mir soe jo net, eesst méi Fleesch. Mir sinn och nach d'accord, datt ka gesot ginn, eesst manner Fleesch. Mir sinn och nach d'accord, wa gesot gëtt, eesst anert Fleesch. An dat ass dat, wa mir als Produzenten traureg ginn, datt mer e Liewe laang, ech hunn 62 Jar, ech hunn e Liewe laang an der Landwirtschaft verbruecht, an da komme bemol Leit, souguer Ministeren, déi soen, Eesst kee Fleesch méi. Punkt. Dat ass eng fachlech, dat ass fachleche Blödsinn. Et kann ee soen, Eesst kee Fleesch méi, wat produzéiert ass gi mat engem Soja, wat aus Amazonie kënnt. D'accord, schwätze mer driwwer. Et kann se och soen, Eesst méi regionaalt Fleesch. Wat giff geschéien, wann ech dat doten zu Enn denken, Eesst kee Fleesch méi. Wa mir kee Fleesch méi eessen, hu mir kee Widderkäuer méi op der Wiss. Mir hunn 50 Prozent vun iser Akerfläch ass, pardon, vun iser landwirtschaftlecher Notzfläch ass Wiss. Wat maa mer domat? Loosse mer déi Leit, déi soen, Eesst kee Fleesch méi, d'Féiss splécken an selwer an d'Wiss goen? Ech weess wierklech keng Léisung. An duerfir reegt dat mech op, datt haaptsächlech vu Leit, déi bemol déi lesst 10, 20 Jar vu baussen erakommen a mengen, der Landwirtschaft, déi Generatiounen bis haut gutt schaffen, Rotschléi ginn, wou si selwer d'Konsequenzen net musse mat droen an haaptsächlech duerch Fachlechkeet net schrecklech belaascht sënn. An dat mécht de Secteur rosen. Natierlech gëtt et iergendwéi sou eng Reklamm, Camille, wéi heescht dat, Fisherman Price, ech weess den Numm net, Ist sie zu stark, bist du zu schwach. Fisherman's Friend, jo. Fisherman's Friend. Friend, mir kréien allebéid do keng Sue vun dienen. Ist sie zu stark, bist du zu schwach. Dat heescht, se mir als Landwirtschaft schwaach? Mir kréien is net artikuléiert. An da sënn anerer, déi vu baussen erakommen, déi fillen sech desto méi staark, well mir net déi richteg Äntwerte ginn. Perséinlech mécht mech dat traureg, kënnt duerfir kräischen. An da gëtt et jo och Fleesch a Fleesch. A bei deene Qualitéitskritären, déi mir eis hei zu Lëtzebuerg stellen, an der Produktioun an och an der Kontroll vum Fleesch hannendrun, ass et jo och einfach wichteg ze soen, vläicht iesst gutt Fleesch a loosst vläicht de Rebbi, soen ech elo mol, op der Säit, deen net kontrolléiert ass, dee voller, jo, soen ech mol, Medikamenter ass. Also mir dierfe jiddefalls net de Feeler maachen, an dat, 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 zu diem Spriecher maachen ech mech net, mir dierfen net de Feeler maachen, well et vu Lëtzebuerg ass, ass et besser. Well d'Fransouse soen genau dat selwecht an déi Däitsch soen dat och, Vive gemeinsam Europa! Dat ass och erëm Blödsinn. Mir kënnen ewer als Lëtzebuerger soen, a mir kënnen jo bal mam Hubschrauber 50 Meter iwwer eis Landwirtschaft fléien, hu mer alles gesinn, a mir kënnen als Lëtzebuerger awer soen, datt an eiser Regioun dat extrem streng kontrolléiert ass. Mir kréien an eis Betriber Visitte vu Leit, déi mir guer net geruff hunn. Déi kommen einfach blann an déi kommen einfach eis kontrolléieren an da kommen se kucken, wat mir gutt a mir falsch maachen. Also dat ass jo schonn en Argument, datt de Bauer bal forcéiert, an e mécht et och gutt. Also Camille, ech hunn déiwe Respekt virun dir, mee wann elo ewer iergend e Beamte bäi dech an de Virgäertche giff kucke kommen, wivill Kalgamon dass du an de Virgäertche geheits, da giss du soen, ee Moment, hei sinn ech doheem, komm mar erëm. Hei kommen einfach d'Leit blann, net ugemellt, batsch sënn se do. Dat sënn déi, wéi soll ech dat soen, a wéi ech gëschter hei stung, a wann ech dann do, fir de grénge Minister net ze nennen, nach do gesinn, deen da grinst, dat, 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 dat ass e Bauer am Häerz, an d'Häerz gestach. An ech menge schonn, datt mir missten zesumme mat dem Ganzen, och mam Konsumenten, mee op engem fachlechen Niveau, net op engem emotionalen Niveau, op engem fachlechen Niveau probéieren, d'Problemer duerzeleeën an dat der Öffentlechkeet och ze erklären. An. Ist sie zu stark, bist du zu schwach. Mir als Landwirtschaft huelen is net d'Zäit, net d'Moyenen, fir éis Argumenteren at d'Leit ze bréngen, an dat ass och schued. Ech mengen, de Message ass ukomm an et mierkt een un denger Passioun. Du bass frou mat dengen Déieren, du bass frou mam Beruffsstand an du wëlls, dass dat och esou bleift an deenen nächste Joren. Also ech kennen, also et gëtt gutt Baueren an et gëtt och schlecht Baueren, wéi an all Beruffsstand. De Gros vun de Baueren leit mat, wann et hire Béischten net gutt geet. Ech kennen ganz vill Baueren, wann e Béischt futti geet, mir soe futti goen, hunn ëmmer nach Respekt, anerer soe stierwen, 't ass dat selwecht. Dat kascht munnech Baueren eng Nuecht, och wann e Béischt net méi do ass oder wann e Béischt krank ass. Dat kënnt Der mer gleewen. Also vun do aus mengen ech, datt de Bauer en déiwe Respekt huet. Fir zréckzekommen op d'Mammekouhaltung, Camille, Is Kéi sënn 7 bis 8 Méint op der Wiss, d'Kallef sëfft 8 Méint ënnert der Kou. Duerno leien se de Wanter op Stréi. Se ginn zu 80 Prozent an der Moyenne autark gefiddert, dat heescht mat mat Fudder aus dem Betrib selwer produzéiert. Déi aner 20 Prozent kënne mer nach vläicht erofkréien, dat ass kee Problem. Komm mir diskutéieren driwwer. Komm mir maachen emol endlech e Programm, aplaz ëmmer nëmmen ze soen, Eesst kee Fleesch méi. Wann déi Leit, déi dat soen, déi héich Politiker, mol sech giffen Zäit huelen a soen, Komm mir maachen emol e Programm, fir hei zu Lëtzebuerg méi Eiweiss ze produzéieren, aplaz datt mer is an Amerika gaang sinn en an ofhängeg gemaach hunn, well mir wëlle Computeren an Autoe verkafen, musse mir esou vill Eiweiss aus Amerika importéieren. Dat ass dach korrupt! An da soen déi selwecht Politiker, also Politiker ass fir mech elo Politiker, soen déi selwecht, Eesst manner Fleesch. Dat geet dach net! Mir maachen e Programm oder e Kontrakt mat den Amerikaner, fir esou vill Eiweiss ze importéieren. Op där aner, also do ass null Konsequenz. Heiansdo wier ech frou, wann d'Politiker, wa se op Bréissel ginn, se giffe Kaart spillen, da giffen se vläicht manner falsch maachen, wéi wa se Décisiounen huelen. De Guy Majerus huet den Tëppelchen op den i gesat a kritt spontan Applaus hei vun de Leit virum Stand vun FAE TV. Guy Majerus, wie er leibt und lebt. Guy, merci, dass de Merci komm bass, fir fir dat d'Bün. do nach eng Kéier Merci. fachlech Pardon fir meng ze soen. Emotiounen. Nee, Ech dat ass maache mech tiptop zum esou. Sproochrouer vu munneche Baueren, déi do uewen, well mer bei de Béischte sënn, déi gesot hunn, Firwat kënnt kee Minister erop bei d'Béischten? Mir géifen him dat och erklären. Also ech hunn déi Arroganz hunn ech, datt ech mech zum Sprachrohr maache vu ville Baueren, déi 70, 80 Jar sënn, déi geschafft hunn, wat se kënnen, an dann elo vun anere gesot kréien, wéi se et misste maachen. Pardon. De Landwirtschaftsminister ass hei, de brauch sech net ze entschëllegen an e wäert bestëmmt laanschtkommen. Gutt, merci Guy Majerus. Mir wäerten, elo leeft en eis hei mat der Kap duerch d'Bild, ass net schlëmm. Also, de Guy Majerus, jo, Dir hutt en erlieft gëschter scho ganz emotionell, mee et war eis wichteg, och dee Message nach eng Kéier kloer un d'Politik ze adresséieren, fir datt se dat da kënnen ophuelen, fir déi Situatioun ze diskutéieren a virun allem ze verbesseren, fir datt eis Fleeschproduktioun zu Lëtzebuerg, wat eng qualitativ ass, seng Zukunft huet.